RVA a ngai nu le pa, u le naute, misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Pantaleo tangthu hong hawmsawn ning. Siampite in hell sung a pai leh amau bek a pai lo mah bangin vantung gam a pai leh zong amau bek pai lo hi. Mihonpi tawh pai hi, ci-in Misiangtho John Mary Vianney in gen ngei hi. Bang hang hiam cih leh siampite lam a khialh leh mi pawlkhatte zong lam khial thei a, amau lam a man leh mi pawlkhatte zong lam manin vantung gamah tun zo uh hi. Tuni misiangthote sung pan siampi thumte in vantung gam amau bek a pai lote ahi uh hi. July 27 ni-in Misiangtho Pantaleo i pawi ni hi. Pantaleo in AD 275 kumin Nicomedia ah suak hi. Ama hun lai-in Pasian a um mite in thahna thuak den uh hi. Nikhat Nicomedia biakinn sung le tua muna a om Khristian mi 20,000 valte in mei tawh hallupna thuak uh hi. Amaute in Khristian ahih manun Emperor kumpi Maximian in mei hallup nading thu pia-in tua bangin thahna a thuak ahi uh hi. Emperor kumpi in milim bia khat ahi hi. Tua bangin meihalna a thuakte sung pan siampi thum suakta uh hi. Tua siampite in Hermolaus, Hermippus le Hermocrates te ahi uh hi. A taktakin amau thumte pawi ni pen July 26 ni hi-in, tua ni-in Misiangtho Joachim le Misiangtho Anna te pawi ni tawh kituak ahih manin amaute kuamah in thei kha lo hi. Siampi thumte in meikuang sung pan suakta in tua mun tawh a kigamla mun khatah om uh hi. Tua amaute omna ah a om upna khial mite amaute in thu hilhin lampi manah puak uh hi. Amau thum sung pan siampi Hermolaus in khangnote tawh kimuhkhopna khuan ngahin inn venga om khangnote kaikhawmin Pasian thu hilh hi. Tua Pasian thusinte sungah Pantaleo kihel nai loin inn mai-ah a kilehleh mi khat ahi hi. Pantaleo pen mihau innkuan pan hi-in a pa pen Pasian thu um lo khat hi a, a nu in ahih leh Khristian khat ahi hi. A nu a sih khit ciangin amah lamkhialin Khristian nuntakna nusia hi. Ahi zongin zatui lam pilna sin ahih manin tua lamah a siam mahmah zatui sia khat ahih banah Emperor kumpi nangawn a bawl zatui sia khat ahi hi. Nikhat Pantaleo in siampi Hermolaus i thuhilhnate za-in lunglut mahmah hi. Khatvei gulpi tuk naupang a dingin Pantaleo in thu ngen hi. Amah in hih naupang a nuntak leh Topa nungzui khat ka suak ding hi ci-in thu a nget leh tua gultuk naupang hong dam kik hi. Tua naupang i a pa in mittaw khat hi a, a ta ading thu a ngetsak a theih ciangin ama ading zong thu a ngetsak nang ngen hi. Tua ciangin Pantaleo in thu a ngetsak leh tua pa mit in khua mu kik thei hi. Tua ciangin Pantaleo le mittawpa pai-in siampi Hermolaus kiangah tuisawpna sang uh hi. A upna a khang semsem Pantaleo in Pasian um lo a pa zong Khristian a suah nadingin makaih zo hi. Amah in cinate a bawl ciangin mizawngte kiang pan bawlman sum la ngei lo hi. A pa a sih khit ciangin amah in amau neih le lamte mizawngte ading hawmkhia in a inn a nasem silate zong na utna na uh ah pai un ci-in suahtakna pia hi. Tua pan kipan amah i hoihna thu mun tuamtuam ah kizel hi. Tua hun in Emperor Diocletian in Khristiante a bawlsiat mahmah hun hi a, Pantaleo in Khristian ahihna thu le amah in cina Khristiante a bawlna thu Amah a haza mi pawlkhat in Emperor kiangah puak uh hi. Tua ciangin Pantaleon kimanin zum ah thusitna thuak a, tua lai-ah siampi thumte in zong mapna thuak uh hi. Tua munah thusitte in Pasian nusia-in dawi biakna na zuih uh leh hong that lo ding hi ung ci-in Khristian upna nusiat ding le dawi biakna zuih ding teelsak hi. Ahi zongin amaute in thahna ka thuak uh zongin Pasian ka taisan kei ding uh hi ci hi. Zan khat Father Hermolaus i mang sungah vantungmi danin ponkang silh mi khat in upna hangin bawlsiatna a thuak nading thu gen hi. Amaute in simmawh bawlsiatna a thuak uh hangin a linglawng het kei uh hi. Amaute a kibawlsiat ni ding a tun ma ni khatin zinlingin Emperor i a biak milimte kisia mang ahih manin kumpi Maximian a hehsuak semsem hi. Tua khit ciangin amaute a kithah nadingin thu pia hi. Amaute sung pan Pantaleon in bawlsiat a thuak pen ahi hi. Bang hang hiam cihleh ama thungetsakna hangin damlohna pan damna a ngah a om mah bangin thusitna a thuak ni-in pumzaw khat damsiangna a ngahsak kik zawh man ahi hi. Thuneite in Pantaleon pen a tuamtuamin bawlsia uh hi. Ganhingte nek dingin a koih uh hangin tua ganhingte in themcik zong na susia lo hi. Namsau tawh a dawt uh hangin a namsau uh khuaimei bangin kawiziau in bangmah tangtung lo banah sihna dan a piate nangawn Khristian suak uh hi. Tua munah a paite in Pasian phatin bia ahih manun kumpipa a hehsuak tektek hi. A bawlsiate in zong hih nuam nawn lo uh ahih manin Pantaleon a maisak nangin thum liang uh hi. AD 305 kum July 27 ni-in Pantaleon pen singkung tungah a khut a khete khau tawh henin sik tawh satgawpin a thah ciang bekin si pan hi. A ngawng a tan uh ciangin a liammate sung pan sisan paikhia loin nawitui bekbek paikhia hi. Amah a henna uh singkung panin zong a gah hong gah hi. Misiangtho Pantaleon aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.